Napmai, haba yo All India Radio Station Kohima. Hebak shat kubu haban bunga ngoi pa machami, Chenapum Gapchan Chang Chongpang Niba. Shachang te Manson Homai Panghan. Shongai shungyu shachang. Center ami eblai, welfare schemes te homai, naba pau tha ai kya hanching, central pool ai, ong hi an pau chang chi chawai nyibai. Parliamentary panel ami, Defense Ministry mongai, ge shan te ti dai ba shamam te lai nang lai shing, department units lupu tuk lengai ya han phe dege. Hada, center ami horticulture projects ching, tau te khiling digital gai ya han, hada mong bia ni pini ba nga mong aka shuai ya han, lakam ya dege. Lek ba shachang te haba gai. Central shokali ami eblai, central pool phang ka, National Food Security Act, NFSA, hada lupu welfare schemes macham ka, Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY ka uai, naba tha khan ching haidong pau chang si chawai nyibai. Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution ami eblai, habalen an bini tha si ka, central pool ai wheat ong lakh 142 metric tons langai chawai nyu debi. Babai eblai, ngang punglen tha si ka, wheat ong lakh 149 metric tons gatai tangkhan monglam si nyibai, hada haya naba ma nyai si nyike. Ministry ami eblai, shokali ami wheat ong ai phai chai ba, lubu taulam the ma cham ka, hapta e a hengai ya nyibai. Parliamentary panel ami mini, Ministry of Defense mongai, ge shan the tau ka nyuai bak ka, ti dai ba shamam the lai nang lai shing, hayua departments unit tik lengai ya han phe dege. Armed Forces ai, ge hok ai, gam nyu hada shamam the nang lai tangai, nyu pa nang Parliament ai report chuai, committee ami eblai, ge shan the lai yang nyu ma pia, lo phomai itai hada chai ai, nia ok lang mo, ge shan the lai shamam the ka mai ba hada thum ko ba yang nyu lo phomai shu han shung nyu nyibai. Haba mashan chi committee ami shokali am ka, ge shan the tau ka nyuai bak ka ti che ex gratia fund shu pia lop lak an ka nyai an shi han phe dege. Shokali ami horticulture projects ching tau shu a digital gai ya han hada haba ka mong bia ni 45 mong a ka shu a ya han lakam ya dege. Hagai tega ya pa homai, kamuk shi nai gang sha ba the ka, hebak a shi ni ai projects the lai nang lai tang han ka shau pa shu ka han. Haba lakam a New Delhi lai, Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare, hada Board Chairman, Narendra Singh Tomar, ushing ma ya ba phang ka, National Horticulture Board amai, Board of Directors the lai, haban pini ba bu sha thai ka ya pa nyike. Lap chai nyu ba design chai, ngang punglen ma bu tuk lengai ya ka han. Ministry, haba gang lam homai, gang sha ba chat the lai, nang lai shing, phai lai ba tau shu yo ba i lai hu kan, hada NHB funding shing, tha ba commercials projects nyai nya ngai ka han. Wokha District Administration ami mini, Chief Minister's Microfinance Initiative she bai, lubu schemes the ma pau shing, ni huk workshop she bai khe ngai ya dege. Kapchan ka sha yan chu ai, Deputy Commissioner Wokha, Ajit Kumar Ranchani eblai, kapchan she bai khe ngai ya phalai mukhong a, local entrepreneurs the ka shokali amai lampu schemes the nyingai, nang lai ya hu han ha nyibai. Hungshang ba applicants hada entrepreneurs the ka schemes the shu a ya han cha yan chu ai, Ranchani nang lai ya pa the ka funds chomai mukhong tha ai okhan ching chu shi no dai ya han hada loans hebak chu shi shamai tam han phe dege. Workshop ka lampu nang lai schemes the nyu ba hada haba apply gai ya han gang lam thongai ya dege. Workshop ka Wokha District Village Council Association, Wokha District Chamber of Commerce and Industry, Wokha Town Students Union, Doyang Fishermen's Unit hada Union hada lupu the om dege. All India Radio Station kabu shachang the na toi shom nyuba. Implementing Support Agency, PHE Tuensang Division hada Alungpi Welfare Society ami mini, Shamator District ai, Shashung, Source Water Conservation and its Sustainability in Rural Areas she ya ba phang ka Jal Jeevan Mission ai ni huk block level workshop ya dege. Workshop ka Shamator block phang ka bu Jal Jeevan Mission pre-implementing ching the, implementing ching the, hada post-implementing ching the han ya dege. Workshop ka Chaute ya pa sha shung the, machine ka chat am han ya pa, phau hi hau ya ngai tu pa, hada pang ka lyngai ya pa, ching yo, ying yong tau pa mai pa tang pa, hada hibak AI field testing kits homai, yong quality ga ya pa ha the nyu dike. Deputy Commissioner Wokha, Ajit Kumar Ranjani, district ai licenses nyu pa nang lak the lai, lakai lai hilong nyu pa pau physical verification kai ya han ngau kham chan dike. Ha ya 14th Nagaland Legislative Assembly lai general election ngoi ka nyu pa hada district ai chingmai ka nyu han mat ka chana ya pa nyike. Haba mashan chi Wokha district phang ka arms license nyu pa shinyak the pau ka haba len haban bu huk she ka lau phu lai pau ma yo shi nyu pa police stations the lai lai hilong la gang hada license booklets report kai ya han phe dike. Deputy Commissioner show police station sai ba officer in charge the ka te ngai tau te kai ya ba report shu ai ya hanau phe dike. Sustainable Development Goals Coordination Centre, SDGCC, Planning and Coordination Department ami Nagaland for Green Christmas ai chamba ba edition campaign lagai ya dike. Campaign ya phalai mukhong state ai ba shinyak the ka sustainable hada environment friendly Christmas moi ya han ka lam mo ya han ha nyike. Campaign ya phalai han kai shi SDGCC ami puhu the ka plastics no de ni ya han, eco-friendly decorations no de ya han, LED lights ka chai ya han, ne ai no ok pathin tu hada e-cards no de ya han, phai tai ai tang de shakai ya han, au ba nyai ba mai shi no de ya han, hada luphu the pau mai shi tuk lyngai ya han mong nang thong dike. Shinyak the i chomai eco-friendly tau te khilunga social media homai @SDGCC Nagaland ai tag gai da #NagalandForSDGs, #NagalandForGreenChristmas nyang da shom okhan hada luphu lek pa sha chang shing SDGCC's social media handles ayo visit gai okhan. MLA hada Advisor for Land Resources, CL Johnny Hatchamni, Chenmoho Chanlen Chingcha akpa lagai ya dike. Chenmoho Chinglen Chinga, Mon District phang ka bu Chenmoho Chingai ba luai tai ba nyike. Chongyam yong hong ba lagai ya phai ka advisory chingam the ka nyai nya nan de okai mong cham shi hada huk hi huk thum shu dai shi nyu han phe dike. Babai chingam the ka Aadhaar hada electoral roll ka enroll kai ya hanau phe dike. Habai ka MLA Johnny Chen Ching Chila lai 2.5 megawatt substation au lagai ya dike. Longi tai le nyu ba moi toi lai machine shi ai ya ba ka state sokali Power Department haba luphu, hada luphu shung ni han ya ba the ka mong mai ba tan hu ai babai pau sham am ka hana yo ba ba ching the lai kon on ni shi i nyu ba the lai shi ai ya hanau phe dike. Advisor Johnny shinyak the ka kon o ku ai ni ya han hada Power Department ama nan de ok ai power bills hebak chi shi shu ai ya han phe dike. Bukobuto Sub-Divisional Planning and Development Board ami Bukobuto Sub-Division phang ka nga ba cha ba shinyak the i na ba taulam the henga ya han ching Sports Council tik lyngai ya dike. Nanglak an bacham Council a Additional Deputy Commissioner Ushing Shampu gai shi hada EAC a Member Secretary gai shi gai ya ka han. Council a mini Sub-Divisional Planning and Development Board amai sha thai ka tik lyngai ya dike. Haba macham ka Advance Christmas macham kam Apuyemi Achievers Award kapchan au ya dike. Kapchan ka lampu tikhiling phang ka nanglak haba nga ka Apuyemi Achievers Award 2022 shu ai ya dike. Kapchan ka Bukobuto Subdivision phang ka bu lakhola no shinya khoni ma an bichi an bini ka Christmas thindu au shu ai ya dike. Shachang te to shi ka shung ni shachang cham nyokai. Center ami e blai welfare schemes tu homai na ba pau tha ai ya au khan ching Central Pool ai ong i an pau chang shi chau ai nye bai. Parliamentary panel ami Defence Ministry mong ai ke shan the ti dai ba shamam the lai nang lai shing department unit luphu tik lyngai ya han phe dike. Hada center ami horticulture projects ching tau tikhiling digital gai ya han hada mong bia ni pini ba nga mong a ka shu ai ya han la kham ya dike. All India Radio Station ka bu shachang the bai to bu gai nye ba na to i bu a shu lok ba pang han.